Mae'r felin wedi bod yma ers yr 18th century. Y tagline sydd dan ni fel busnes yw Woven in Wales. Business model Melyn Trwgwyn yw creu product unique, rhywbeth timeless. Mae pobl yn dod o bob man I prynu rhywbeth ma. Mae popeth yn cael wneud fan hyn, sy'n byd o tu fas. Dim lot o lleoedd arall sy'n gwneud yr un fath o beth. Mae yna nifer o cwmnïau o fewn grŵp Castell Llawel sydd yn cynhyrchu bwyd I werthu mewn I Castell Llawel. Mae'r arbenigedd stan ni rili, neu siŵr bod yr ystod o fwydydd dyn ni, bod y pris yn gystadleuol, a wedyn bod ni'n cael hwnna amser mae'r galw yn dod o'r cwsmer. Fel cwmni ni wastad moyn plestion cwsmeriaid a rhoi'r gwasanaeth gorau ni'n gallu. Mae sesiwn fawr Dolgella yn wyl werin yn ei hanfod. Mae gwreiddio hi nôl yn wyl werin Geltaidd oedd yn cael ei chynnal yma yn y 70au. Da ni'n awyddus iawn I drio cadw yr wyl yn eitha ffres a dod â syniadau newydd a rhoi cyfleoedd I fandiau lleol a bandiau newydd i'r sîn, ond hefyd glynu rhyw fath o fformat sy'n gweithio. Gwirfoddol ydyn ni gyd. A mae pawb yn neud o achos fod o'n llefydd cariad achos fod o'n werth chweil a fod yna ddiddordeb yn amlwg. Fydda'r wyl ddim yn digwydd heb ddigonedd o halp llaw. Theatr Genedlaethol Cymru yw'r cwmni theatr cenedlaethol iaith Gymraeg. Prif swyddogaeth ni yw hyrwyddo celfyddydau cyfrwng Cymraeg bennaf theatr. Fi'n meddwl y peth allweddol o ran sut mae Theatr Gen yn gweithio fel tîm yw bod ni'n cyfathrebu gyda'n gilydd. Mae pawb yn y tîm gyda lle ar y tîm a mae barn pawb ar y tîm yr un mor bwysig. Dwi'n meddwl bod gwaith tîm yn oll bwysig mewn unrhyw gwmni. Yn fy maes I, heb tîm, does dim gwasanaeth effeithiol yn fy marn ni. Os dwi'n rhoi dilyn gwasanaeth cwsmer da, mae'r person yna'n hapus yn mynd I fewn I bwyty. Mae'n swydd i'n dibynnu a'r bobl yn dod yn ôl. Mae rhaid o fod yn berffaith bob tro. Dwi'n meddwl bod o'n holl bwysig I gael pawb at ei gilydd o wahanol gefndiroedd. Mae gen ni bobl o bob cwrdd o'r byd, Ewrop, Unol Daleithiau. Hwna ydy y ci mewn ffordd mewn unrhyw gwmni I fod yn lwyddiannus.